Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кодтой парашютистты бон. Дыууын ӕхсӕзӕм июль хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. 1930 азы Советон Цӕдисы парашютистты къорд хӕдтӕхджытӕй фыццаг хатт ӕргӕпп кодтой Воронежы. Парашютистты бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та Дзӕуджыхъӕуы аэроклубы. Ӕппӕты уӕндондӕр ӕмӕ ныфсджындӕртӕ рагӕпп кодтой парашютимӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 12 адӕймаджы. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Парашютон спорт ӕгас Уӕрӕсейы дӕр у парахат. Цӕгат Ирыстоны парашютист суӕвын ӕмӕ сахуыр кӕнӕн ис ӕрмӕст ДОСАФ-ы регионалон хайады. Фыццаг хатт ӕй йе ккой чи бакӕны, уыдон рагӕпп кӕнынц 800 метры бӕрзӕндӕй. Профессионалты та хӕдтӕхӕг сыскъӕфы километрӕй уӕлдӕрмӕ. Гӕпп та фӕкӕнынц сӕрмагонд фӕзмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ДОСАФ-ы организаци кусы ныр 91 азы. Спортсментӕй уӕлдай дзы цӕттӕ кӕнынц фидӕны ӕфсӕддонты дӕр. Стыр аиппӕн зӕгъӕн ис уыимӕ, нӕхи Ирыстоны уыйас диссаг нӕу. Ацы парашюттӕй рагӕпп кӕнын дӕр, уый дӕр ӕндӕр рӕттӕй нӕм фылдӕр цӕуынц. Ставрополь дӕр, Калмыкия дӕр нӕм ссӕуынц, Сыбыртӕй дӕр вӕййынц, ам Мӕскуыйӕ сӕхӕдӕг дӕр ссӕуынц, мӕскуыйӕгтӕ дӕр ам вӕййынц. Мӕнӕ сӕ инструктортӕ ам уыдысты ӕмӕ Иу хатт тахтыстӕм семӕ мӕ хохы. Мӕ нын ралыгъди фӕстӕмӕ, дам, сымахӕн уӕ летчиктӕ куыд тӕхынц, махӕн, дам, нӕ инструктортӕ афтӕ хорз нӕ тӕхынц.